Consumer Industry Sendian Berhad, rakan-rakan media, rakan-rakan artis yang saya sanjung, Raja Azura, Liza Hanim, Ida Main, Hazid, Bob, kawan nama saya Azrul. Saya rasa you tak terlepas lagi, lepas ni kita boleh dengar you nyanyi. Dan Chef Zikri, pihak pengurusan dari kaki tangan SCCC yang saya kasihi, bersama-sama para jemputan yang amat kami hargai pada malam ini, yaitu nikmat masa dan nikmat sihat, sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita dapat bertetap muka, kita dapat berkumpul bersama untuk berbuka puasa dan melakukan santunan kepada anak yatim. Naam. Sebelum tazkirah ini dimulakan, mari kita berdoa kepada Allah bersama-sama dengan hati yang khusyuk, ya, supaya amalan-amalan kita dan ibadah puasa kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-karim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إني نسألك حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بحسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikanlah puasa kami puasa yang ikhlas karena Engkau. Jadikanlah kami orang-orang yang ikhlas menjalankan ibadah puasa. Terimalah puasa kami, terimalah solat malam kami. Kumpulkanlah kami bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga. Matikanlah kami dalam keadaan beriman, matikanlah kami dalam keadaan Islam, matikanlah kami membawa amal-amal kebaikan. Rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini saya ingin sampaikan beberapa perkara penting berkaitan dengan keistimewaan puasa di bulan Ramadan. Sebenarnya perkara ini telah kita ketahui bersama. Keistimewaan atau keutamaan puasa di bulan Ramadan ini kita sudah ketahui bersama. Cuman di antara kita mungkin ada yang lupa, karena dari saking lamanya kita tidak mendengar kajian atau mendengar ceramah di YouTube dan sebagainya, maka pada hari ini merupakan kesempatan paling penting untuk mendengar dan mengkaji lagi dan mengingat lagi apa daripada keistimewaan puasa di bulan Ramadan. Baik, yang pertama, sebagaimana yang kita ketahui bahwasanya bulan Ramadan adalah bulan pengampunan, bulan yang penuh keberkatan, bulan yang di dalamnya terdapat satu malam yang mana malam tersebut lebih baik, lebih agung daripada 1000 malam yang disebut Lailatul Qadar. Bulan Ramadan merupakan bulan dilipat gandakan pahala. Sehingga Allah Subhanahu wa taala ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu 'amal ibni Adam yudha'af laha al-hasanat yudha'af ila 700 dha'fin." Semua amalan amalan baik, entah itu baca Quran, zakat, ataupun membantu fakir miskin, membantu anak yatim, semua pahala ini digandakan berlipat-lipat ganda. Ada yang dilipat gandakan sampai 10, ada yang dilipat gandakan sehingga 700 kali ganda. Lalu Allah Subhanahu wa taala menjawab, illa siyam, kecuali puasa. Puasa ini tidak ada yang tahu berapakah pahala dia, berapakah jumlah dia, tidak ada yang tahu. Karena puasa itu merupakan rahasia Allah Subhanahu wa taala dengan hambanya. Kata Allah, illa siyamu fa innahu li, kecuali puasa. Puasa itu adalah urusanku, kau jangan ikut campur. Puasa itu adalah urusanku, wa ana ajzi bihi, dan akulah yang akan memberikan balasan pahala puasa tersebut. Ini keagungan bulan puasa di keagungan ibadah puasa di bulan Ramadan. Jadi untuk perkara puasa ini Allah lah yang akan memberikan pahala sendiri dengan syarat. Apa syaratnya? Syaratnya kita berpuasa karena Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena riya,
bukan karena ingin didengar atau kemasyhuran, tetapi karena Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Hadis sahih riwayat Bukhari Muslim. Sesiapa yang berpuasa, entah itu puasa Ramadan ke, puasa sunnah Isnin Kamis ke, puasa tiga hari setiap bulan ke, dengan beriman kepada Allah, bukan riya, bukan sum'ah, dan mengharap pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maka dosa-dosa yang telah lalu akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga bulan Ramadan ini merupakan bulan pengampunan. Barang siapa yang bangun malam di bulan Ramadan untuk melaksanakan salat tarawih, maka dosanya akan dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi bersabda, "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sesiapa yang bangun malam, ini bukan bangun malam untuk bergadang, untuk bersembang, bukan. Yang dimaksud bermalam di sini adalah qiyamul lail, salat tarawih atau baca Quran. Maka diampunkan dosanya yang telah lalu. Baik, itu yang pertama. Jadi urusan puasa itu pahalanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui, dan Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan balasan sendiri. Itu keistimewaan puasa yang pertama. Kemudian yang kedua, apa keistimewaan dia? Keistimewaan puasa di bulan Ramadan yaitu di bulan Ramadan orang yang melakukan puasa mempunyai dua kebahagiaan. Apa kebahagiaan itu? Yang pertama, kebahagiaan apabila dia mau berbuka puasa. Ketika kita menghadapi hidangan, berbagai makanan di depan kita, apa yang kita rasakan ketika itu? Maka yang kita rasakan, kita sangat bahagia, sangat happy, sangat seronok melihat makanan, melihat minuman yang berjenis-jenis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lis-shaimi farhatan yafrahuhuma. Idza aftara fariha bi fitrihi." Dua kebahagiaan bagi orang yang berpuasa. Yang pertama, ketika dia berbuka puasa, dia seronok, dia bergembira karena dia sebentar lagi akan makan kurma, akan makan kambing dan sebagainya. Kemudian yang kedua, yaitu idza laqiya rabbahu tabaraka wa ta'ala fariha bisaumihi. Ketika dia menghadapi atau bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu dia mati dalam keadaan membawa amalan puasa. Inilah dua kebahagiaan yang dimiliki oleh orang yang berpuasa. Itu yang kedua, keistimewaan yang berpuasa. Yang ketiga, apa yang ketiga kira-kira? Mungkin ada yang boleh menjawab apa keistimewaan dari berpuasa di bulan Ramadan? Yang ketiga, boleh menjawab, yaitu bau mulut orang yang berpuasa lebih indah, lebih harum, lebih wangi, lebih baik daripada baunya minyak misik. Masya Allah, tabarakar rahman. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi." Tengok ni, hadis ini dimulakan dengan sumpah. Rasulullah bersumpah, "Demi Allah, demi zatku yang aku ada di tangannya, la khulufu famis shaimi atyabu 'indallahi yaumal qiyamati min rihil misk." Bau mulut orang yang berpuasa nanti di hari kiamat lebih harum, lebih baik daripada bau minyak misik. Masya Allah, tabarakar rahman. Bermakna kalau kita nanti mulut kita nanti lebih harum daripada minyak misik, berarti kita diberikan keuntungan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa surga. Memang kalau kita tengok ketika kita berpuasa di dunia ini, bau mulut orang yang berpuasa itu memang bau lah, ada wangi. Memang bau lah. Ketika kita bersembang jangan terlalu dekat-dekat, takut nanti kawannya ada yang pingsan atau yang macam mana. Tetapi bau itu menurut Allah lebih wangi nanti di hari kiamat. Makanya sebenarnya kita ada soalan dalam hati kita. Setiap hari kita berpuasa, yaitu selama bulan Ramadan 30 hari, bau mulut kita tidak sedap lah. Jadi kalau kita mendengarkan bau mulut macam tidak sedap. Kenapa bau mulut kita itu tidak sedap?
Kenapa? Karena ketika itu kita menjalankan puasa karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita rela walaupun mulut kita itu bau. Dan sebagai balasannya nanti di hari kiamat, bau mulut kita itu lebih wangi daripada minyak misik. Itu merupakan keistimewaan bagi orang yang puasa yang ketiga. Kemudian yang diantaranya lagi yang keempat, apa sajakah keistimewaan bagi orang yang berpuasa di bulan Ramadan? Masya Allah, ini sangat ini merupakan balasan yang sangat kita inginkan. Bagi orang yang berpuasa di bulan Ramadan, disediakan satu pintu di dalam surga yang bernama apa? Ada tahu tak nama pintu di dalam surga yang disediakan bagi orang yang berpuasa? Mungkin ada yang tahu di antara antum? Oh, kayaknya sepertinya tidak ada yang tahu nih. Ini maknanya nih jarang jarang tengok kajian, jangan pergi kajian, masya Allah. Jadi ada satu pintu yang disediakan oleh orang yang berpuasa nanti di yaumil qiyamah. Apa itu namanya? Yaitu Ar-Rayyan. Surga itu mempunyai 8 pintu. Salah satu nama pintunya adalah Ar-Rayyan. Ar-Rayyan ini disediakan bagi orang yang berpuasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna fil jannati baban yuqalu lahu Ar-Rayyan." Sesungguhnya di dalam surga itu terdapat satu pintu yang dinamakan Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu shaimun. Yang mana orang-orang yang berpuasa nanti akan memasuki surga dari pintu itu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambung hadisnya. Beliau berkata lagi, la yadkhulu ma'akum ahadun ghairukum. Tidak ada seorang pun yang akan memasuki pintu Rayyan tersebut selain daripada mereka. Yuqalu, dikatakan kepada mereka, aina shaimun. Jadi nanti pada hari kiamat, ketika orang-orang surga ketika ahli puasa memasuki surga, mereka dipanggil aina shaimun. Di manakah mereka yang dulunya berpuasa? Kemudian dikatakan fayadkhuluna minhu, kemudian mereka memasuki surga dari pintu itu. Fa idza dakhala akhiruhum, apabila orang yang paling akhir masuk ke dalam surga, ughliqa falam yadkhul minhu ahadun, maka pintu tersebut ditutup dan tidak ada satupun yang memasukinya. Kemudian yang terakhir, ini mungkin keistimewaan yang akan saya sebutkan dalam kesempatan kali ini. Yang terakhir adalah keistimewaan puasa di bulan Ramadan. Sesiapa yang berpuasa 1 hari, perhatikan, 1 hari saja. Kata Rasulullah SAW, sesiapa yang berpuasa 1 hari saja di jalan Allah, maksudnya mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, sama ada itu di bulan Ramadan atau bukan lain Ramadan, maka illa ba'adallahu bidzalika al-yaumi wajhahu 'anil nari 70 khariban. Orang yang berpuasa 1 hari di bulan Ramadan maka akan dijauhkan daripadanya, yaitu daripada api neraka sejauh 70 tahun. Ini hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Masya Allah tabaraka rahman. Ini hanya 1 hari. Sedangkan kita puasa 30 hari. Kira-kira berapa puluh tahun nih? Beratus-ratus tahun jauhnya kita akan dijauhkan dari api neraka. Masya Allah tabaraka rahman. Nah, ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin Anda cukupkan di sini saja. Semoga tadhkirah ringkas ini dapat bermanfaat buat kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal kita dan semoga kita diistiqamahkan mengamalkan kebaikan, menjalankan ibadah puasa dengan ikhlas serta kita mendapatkan keridhaan dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri. Kalau ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.